bertemu lagi dengan Neng Hana Priliste dan kelas 3. Saya ranking 9. Saya sekolah di SDN Kadipaten Liman. Oke, sekarang aku memperkenalkan nama aku sendiri. Nama aku Rizky Rahayu dari SDN Pajang 1. Ranking aku yang ke-11. Oke teman-teman, Kuip kenalin. Hai teman-teman. Hai teman-teman, ini temanku, ini saudaraku namanya Kuip, ranking 13. Iya ya, ranking 5. Oke teman-teman, kita akan melihat kelas lain yang bagus dan bagus. Oke, kalau kalian mau tahu caranya kalian komen. Ini keras banget nih teman-teman. Enggak bohong, itu super slow. Dan slow kan squishy ya. Kalian coba lihat tipe-tipe main squishy pas ada kita, terus tipe-tipe main fundo. Main fundo aja. Oke teman-teman, kita mempersiapkan kumang dulu ya. Aku diaduk dulu. Bibi kayak kalau baju. Aku juga kena baju. Itu banyak. Aku kayak tadi kamu mengalah. Teman-teman, kumangnya cuma kita butuhkan cuma satu dulu ya guys. Atau kalau kalian mau berapa? Mau diapain? Oke. Sama weh. Udah sebentar. Nanti. Ini jantaran oh jatuh ini apaan dikasih Tuh udah jadi. teman-teman, sekarang kamu tuh bikin hiasan kumang. Ini saudara aku kan bikin hiasan kumang nih. Kalau kalian pengen hiasan tuh gampang hiasnya. Aduh, kumangnya tinggal dihias pakai squishy. Squishy lagi sih. Slime. Oh no. Ini kesini. Oh no. Ini kesini. Oh no ya teman-teman. Sekarang nanti kalian ngeliat ada percon loh guys udah video ini, tapi kalian pilih like suka dengan kita kasih tempat diskon dan atau tempat main slime. Oke teman-teman, selamat menonton video ini dengan yang sangat tulus. Terima kasih Guys, jadi gunting. Oke teman-teman, ini masih ya. Itu jangan diurut, itunya harusnya. Ini teman-teman, ini slime-nya kayak gini. Ini lengket banget loh Sekolah teman-teman. kalian kan banyak bukan slime. Iya banyak banget. Slime. Jadi gini teman-teman, tapi ini kayak bukan slime ya. Kita soalnya bikinnya banyak tingkomnya ya. Bukan lem. Oh iya lemnya. Belum selesai. Ini cepat. Min, Mana itu tadi yang di sini tutup? Min. Oh ini. Oh my god. Teman aku guys. Nih. Iya, kamu main nanti sama kak. Ini pelangap. Mau pelangap. Oke teman-teman. Oke. Sekarang nanti kalau misalnya udah 6 detik kita akan membuat percon teman-teman. Silakan menonton. Sekarang kalian akan menonton video ini dulu, akan menghias kumang dan tipe-tipe mas slime. Squishy ada ya? Gak ada, squishy kita hilang kan? Squishy kita hilang, tapi ada kalian tipe-tipe main squishy. Ada kok, tapi kalian klik like dan komentar. Yang di bawahnya ada bacaan Imas. Mas Yuri. Tapi kita bukan namanya Imas ya. HP-nya Imas ini mamanya dia. Tapi Imas Mas Yuri ya. Emang bacaannya Imas Mas Yuri. Serit. Ini dusun ya teman-teman. Tapi enggak. Dudut. Ini apa ya? Ini apa namanya?
asup. Kamu siapa? Kamu juga siapa? Kamu siapa? Kamu tiba-tiba nanya. Tuyul. Hai teman-teman, makasih udah nonton video kita yang lucu ini. Udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.